Supa oleng olaing'urani le Paran TV. Aisilig ajo ore apa tenda wiki keeta nabo ashu are ninoto tenapa kiteng'ena. Kiimakita apa emoyian elukunya arashu enkisiorog, nikiimaki sii enkuso okerereisho. Ore taata tena wiki ayaki ntae ilautarok lormareita yioloti anaa marriage counselors. Kipuo aimaki imbaa naipirta kiama ombaa naorita irmareita. Kiata taata Apostle Leshan wentomononi enye loing'uaa Christ Pinnacle Embassy Narok, kipuo aimaki kuna baa tenguton. Tejoki nanu Ann Simaloi. Karibuni sana, entoliki sii duo yiok ajo irara naa ng'ae naa kaa shoto ing'uaa. Ashe taa. Ee. Ashe oleng. Kaji nanu Apostle Anthony Leshan. Ee. Naa entomononi ai ena. Ee. Kelimu sininye enkarna enye. Ee. Ara orpastai tene te Narok. Ehe. Orpastai le kanisa e Christ Pinnacle Embassy. Ee. Tene te Narok town. Ee. Naa kitii opposite Elevet. Ehe. Ore ena restaurant naji Elevet naa opposite kitii tine. Ee. Nikincho Enkai enashe Mhm. naa naitutumo yiok tena olong. Ee. Naa kang'as aisho entomononi metolimu sininye enkarna. Ee. Ee. Yes, mama, tuambie. Kaji nanu Jacqueline Leshan, Ehe. ara entomononi e Apostle Leshan, Ee. nikiasisho pokira tesiai Enkai. Ee. Ee, Karibuni sana. Ashe ashe oleng. Amaa amu kitoning'o taa ntae ajo irara oshi ilautarok Ee. tiatua irmareita. Ee. Kai duo taata nikiponu naa nikitoni airo mbaa naipirta kiama. Amu ore oshi taata kiama etagolikio dii oshi ena lelero muj. Ee. Ore ake enaa enikidolta duo enegira irmareita aikunari, mokire etii iltung'anak sawa. Ee. Neeku ina duo paipotuo ntae pikitum naa atoliki olosho le maa imbaa kumok naipirta kiama. Ee. Neeku entoliki duo yiok ajo kanyoo oshi iyasiyasa tiatua ina siai. Ee. Okay, ashe taa oleng. Ee. Kira oshi ilautarok tena siai ormareita. Ee. Hoo naa nikira ilairritak lesiai Enkai. Ee. Kake kiata sinye ina ekiutaki irmareita amu ore orpastai nemeeta eniko pee meyiolo esiai ormareita. Kesipa. Amu ekiyakini naake ilomon lormareita Ee. te kila enkolong. Ee. Mpaka ake piitumore entoki naijo nena amu iltung'anak naa igira aasishore. Kesipa. Neeku meeta naa ore naa iltung'anak neeta irmareita lenye. Ee. Nepuo nikosana tormareita. Kesipa. Naa ikumok intokitin oleng nikidol oshi tiatua ina rishata. Ee. Amu keponu iltung'anak eeta nkolati napaasha. Ee. Etaarate orpayian enkitok. Ee. Eipitanate entomononi orpayian lenye. Ee. Naa inepu ajo ketii imbaa naa nikinteng'en siyiok ate eimu ina lotunoto enye. Ee. Amu ekiduare naa iltung'anak orpastai anaake. Kesipa. Kijo duo mayetu aing'oru eninkunaa piiutaa. Ee. Naa ikumok challenges kumok oleng ashu imbaa nai naidim ataa itumore tinewueji. Ee. Amu inepu likae tung'ani laa etaarate entomononi. Ee. Mekure eyieu neshukokino. Ee. Naa iyie taa ake ojing orpastai aibung iladuo tung'anak pookin Ee. ayau tenebo. Kesipa. Nemelelek ilo kasi. Melelek. Melelek ilo kasi amu kelo ninepu iltung'anak ileputua duo isukarini. Ee. Mekure ayieu ele payian ninche elo. Ee. Naa ore ake piira olautaroni lormarei naa mpaka piishuku. Kesipa. Niutu siyie mfano sidai enaa ormarei lino. Ee. Amu kelelek naaji aa iyiolo iyie atuutaki iltung'anak ina oitoi sidai. Ee. Kake ore peekiji matujurru ninye iyie miata siyie duo orkuak sidai tormarei. Kesipa. Neeku king'ori ata tenigira airorie oltung'ani neeku king'or sinye ajo amaa oshi ninye Ee. kai oshi ninye ikununo entomononi enye. Ee. Kai oshi ikununo ele payian wentomononi enye. Kai oshi ikununo ele pastai Ee. wenkitok enye. Kai ikununo ena kitok orpastai tenebo orpayian lenye. Ee. Neeku ketii akeyie inewueji enkiteng'ena sapukin oleng. Kesipa. Neeku kajo ore naaji imbaa nikindim aimaki naa imbaa naara imiet. Ee. Naa naisho irmareita mitasho. Ee. Imbaa naara imiet. Ee. Naisho irmareita mitasho ashu naisho oshi nayau oshi enyamali atua irmareita. Ee. Ore embae edukuya naa entoki naji aisiligayu. Kesipa. Aaku oltung'ani oisiligayu. Ee. Ore taata ena ishoi naji ekintejo etanyamalita irmareita. Ee. Amu etaa keetae entoki naji mpango wa kando. Kesipa. Naa ore naa ena toki naji mpango wa kando naa ninye entoki sapuk. Ore taa mpango wa kando te kimaasai naa Ilang'at. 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 Naa keetae taa dii apake paa ore naa tena ishoi saai nemekure naa eiruhusu maisha natiiki metaa keetae nena tokitin. Kake ore duo apake kibulu iyiook keetae apake entoki naaji olang'ata lenye elde nyoo. Kake ore naa tena ishoi saai nikitii nemekure ejing ina toki. Neeku amu ketii imoyiaritin enkop, ketii imbaa kumok enkop, nemekure ake duo ishoruno duo ake te maisha e kawaida. Naa ina toki sapuk oleng nagilita irmareita. Naa inepu ajo keeta ake oltung'ani lenye le kando, neyau taata ina toki metaa meaminino iladuo tung'anak. Eetae sii ena toki naji esimu. Ore ena toki naji esimu naa eisidai, neyawua sii ina simu shida. Ninye nagilita kejo ake ayau amu orpayian aitukuo, naibung esimu enye. Najo aing'uraa noona siankikin natii. Neetae kuna naji noo Facebook, noo nyoo, noo WhatsApp. Neji naake ore naa amu isomateki, kedol ake oltung'ani pooki toki najitoi. Nejo ashukunye orpayian eing'ua enkitukuo, mekure eng'amaa enkitok. Kainyoo doi oltung'ani? Kainyoo eji fulani fulani? Kainyoo oshi taata ena siai niasita? Shomo rorie nena kituak. Neoroi doi pii naa neerai dii pii. Tenkaraki ena toki naji esimu, o ina siai oolang'at. Neeku eeta ina toki nabo enyamali sapuk oleng naa ninye nagira agil irmareita. Metaa mekure eeta iltung'anak enapa kuaminiana. Mekure eeta oltung'ani olosilig olikae. Etaa ijo ake elelek taa idol ake likae tung'ani esimu ake edumu ajo koree eyie kai itii? Ng'ae iboitare? Kai itii? Ng'ae iboitare? Neeku etii intokitin kumok naijo nena naayau metaa kelaikino iltung'anak aisiliga irkulikae, aisiliga likae tung'ani. Amaa maam, kai ijito iyie tina bae enkisiligata? Kesipa. Ore tadii tena siai enkisiligata naa kaidim ake atoponiki irkuti omon tine. Naa meeta entoki nanyaanyukie enkisiligata. Ore pee kisiligayu iltung'anak tormarei pokira aare, entomononi orpayian, naa kitashe ilo marei. Kake ore peelo metaa misiligayu lelo tung'anak pokira aare, etii oltung'ani obo lemeisilig olikae, ashu misiliga ninye pokira aare, nemeeta eniko ilo marei peelo dukuya. Amu ore naa enkishui nikitii tenakata meboitai. Lasima ake peepuoi aoro. Neeku ore peelo oltung'ani enelakua, neeku keeta wasiwasi sapuk teeyie. Kang'ae sa natii ina ang'? Kai sa duo eshomo? Ashu kanyoo duo egira adamu, kalo aipira, kang'ae etooshoki esimu? Nemesidain nena baa. Neeku ore naaji entoki sidai naa teneeku iltung'anak iloisiligayu. Meeta entoki sidai enaa teneeku iltung'anak iloisiligayu. Metaa ore iyie ira aan, naa isiligayu tormarei lino. Naa ore orpayian lino etii ewueji netii, naa ekisilig ajo ore etii town ashu etii enkop natii, naa entomononi ai ina. Maata wasiwasi teninye. Ore sii ninye iyie ore etii enkop natii ashu etii naji orpasai enkop natii, naa kaisilig ajo ata etii oyo, maata wasiwasi tenyoo? Teninye. Amu ore pee kisiligayu oltung'ani tormarei, nisiligayu tenkai. Amu meeta eninko piilo naaji kanisa nijo atajeuo, nimisiligayu tiaji, toladuo marei lino. Meeta eninko piisiligayu tenkai, nimisiligayu tenyoo? Toltung'ani liboitare. This Yesu. Ikipalikiki taake amu nejia naa ikununo imbaa. Neeku mpaka ake piisiligayu. Amu kiata sii dii inkera. Kaliki oshi noo mama kumok najoki ketii oshi entoki narikino iltung'anak. Nemayiolo ajo nyoo peerikino oltung'ani. Itoiwuo enkerai, kenyor naa enolari obo. Ore ina kerai naa kegira abulu. Amaa ina kerai egira abulu, ira iyie mama lenye, nebaiki naa kelo papai lenye, meton ninye, kake itoni iyie tenebo oninye. Kaa pisha igira aitoduaki enaduo kerai? Entito taa ashu olee, amu ore enkerai naa enkerai pookin. Megeli ajo entito ashu enolayioni. Amaa ina kerai nigira aboitare toltiren, kaa pisha igira autaki? Keloo papa kumok oojing'u enkaji ipang'ita. Naa keyiolo ninye oloshi mpapa lenye obo lolo Jumatatu nelotu Friday. Kaja loo mpapa lilotu ajoki ore ele naa papai lino sininye ele. Ijo meeta ena kerai entoki nagira adol. Keeta ake entoki nagira ailant. Naa ore peelotu enkerai ainyala tedukuya, nimilaumu enaduo kerai. Amu ebaiki naa ore msingi nitipikaka apa toltiren, netodua mbaa kumok nigira apa iyie ajo medol amu enkerai oolarin aare. Neeku kaliki oshi nanu mama ajo ketii ntokitin kumok oleng naanare nerrip oltung'ani. Ore igira arrip ajo kayieu naa kaata enkanyit torpayian, tadamu oleng ajo keeta ntokitin kumok nikigira aing'or tilo tiren. Mee ninye orpayian ake, mpaka nkera inonok toltiren. Keeta mbaa naa mpaka piirrip tenkaraki nkera inonok. Mpaka wenkishui oltung'anak le baadaye. Amu ore nkera inonok piintishil impishai torrok, ijo ore amu metii duo papai lenye naa ore ena kerai enoolarin okuni mee entoki nayiolo. Nchoo elotu oltung'ani otii ende ning'amaa nihug temilanko. Keyiolo ake ina kerai ajo mee papai lenye ilo. Ata ninye tenemeliki papai lenye, kepik oltau lenye. Nebulu ina kerai nebaiki ilarin 5 nebaiki ilarin 10 nijo aiko inji nelaikino atushuku tiaji. Kaji apa enotie ina kerai ina msingi? Iyie apa naiterua ira mama lenye ashu ira papa lenye aitodol nyoo mbaa nemesidain. Amu elelek dii sinye elo mama ning'uari mpapa. Ore peing'uari mpapa tiaji nelo sininye nekeru ake esiankiki nejoki salimieni huyu ni anti yenyu. Matorrip enkishui oltung'anak otii bata yiok amu embae etipat ina oleng. Ai ashe oleng tena. Naa enkiteng'ena sidai. Amaa Apostle tiai kanyoo duo enkae toki nidolta ajo nagira aisumbua irmareita amu kajo itayiolo naa ntae duo tenkoitoi. Ore pee kipuku tena siai enkisiligata nikijing entoki naji iropiyiani. Iropiyiani amu ninye enkae toki nayau shida amu kelo naa misiligayu sii iltung'anak tooropiyiani. Eikumok irmareita oleng laa kejo ake aishoo ena kitok 40,000 aishoo ena kitok 100,000 naa neitu adol enetipika. Ata ninye kunda olong'i ake etii irmareita looshomo mpaka kotini eurroi ake iropiyiani ometaa neoroi pii nalaikino pii iladuo tung'anak tenkaraki eropiyia. So ore entoki nagira ayau enyamali toormareita kumok naa iltung'anak lemeisiligayu tooropiyiani. Metaa ore pee king'uaiki orpayian lino 100,000 taasie biashara nilo iyie aasie kulie baa inonok. Nilo iyie alo aasie imbaa inonok apurdare aas kulie tokitin nejo alotu orpayian metii enaduo toki nitejo. Kelo sii nikinchori iropiyiani tenkang, kelo niata iropiyiani nemiliki enkitok ino. Kelo niata iropiyiani nemiliki enkitok ino. Neeku elelek ninye iyata ake kukori tenkaji niata akeyie iropiyiani iyiolo ake ajo ketii iropiyiani ewueji neje. Nekiyieu naa iyata ibolu imbaa niata. Ore enkolong nimiata nijo maata naa kiruki ajo mikaja metii. Ore enkolong naa ata ekijurri dii ade peeyiolouni tenaa iyata iropiyiani. Etii irpayiani laa ore peeyieu nisho enkitok iropiyiani naa mpaka pee eikonji ade aisudoo pee elo aitayu iropiyiani. Ore ina naa misiliga ilo tung'ani sinye tenkalo enye. Amu keng'ae naa dii enkae niyieu peeyiolou, keng'ae enkae nijo peyie eshipakino inaduo tokitin niata. Neeku ore entoki naitoki agil irmareita kumok oleng naa entoki naji esiai ooropiyiani. Amu kelo ninepu likae tung'ani lojo mainyiang'aki orpayian inkilani neeta iropiyiani, mainyiang'aki ae toki neeta iropiyiani. Neyau taata ina metaa misiligayu iladuo tung'anak tenaduo siai ooropiyiani. Naa keorr sii ina nkae irmareita. Ikumok inkera kumok nitoning'o eji eshomo nkang'itie enye ashuko tenkaraki mishoritae aitoki. Neeku taa ore esiai ooropiyiani ninye enkae nayau enyamali atua irmareita. Amu ena siai ake nemetii enkisiligata, nemelimu oltung'ani ajo keeta iropiyiani, nemelimu ajo metii, naa ore tina oitoi naa keyau metaa meaminiana iladuo tung'anak tesiai ooropiyiani. Naa ina oshi piinepu Amaa enoshi kata kiponu iltung'anak ayiaya. Etii oshi irmareita likiyakita amu etii apa embae nataase tewueji neji Endonyirika. Ore intomonok kumok tine keasisho kake orpayian loya iropiyiani. Niaku kiyakita kata iltung'anak embae naijo ina? Ee pii kabisa amu etii irmareita laa enkitok nagol. Kegol etii dii ake nkituak naa kegoli. Kelo oltung'ani aisokoru nees esiai neikaja ore adake teipa nejokini tipika ene. Naa kelo orpayian nelo aok. Naa kisho naa ina metaa mitoki ormarei aton esidai. Nepuo ajo nejo oltung'ani enaikash kitoorote paa ilo aing'or kewon amu meeta naa duo entoki nikigira aponiki. Netaa naa dii keeta iltung'anak ina toki naji nyoo duo ake egira aponiki. Nanu naasita pookin, nanu nalak enkaji, nanu nagira mpaka naishopoki inkilani. Kainyoo naa maana? Neeku ore paalo aas esiai nayau nyoo? Nayau iropiyiani naa iyie nalo aok. Nilo alo aok onkulie kituak tidie. Nisho taata ina metooroto irmareita. Amu misho naa meetae naa oltung'ani onyorraa mitunyiokini enkop. Metaa ijo ilo iyie aasisho anaa orpunda ore ake peeku emuto nijokini yau inaduo ropiyiani pookin. Neeku keeta taa ina esiai ooropiyiani shida oleng. Ore taa tinewueji oompisai naa kesipa kegol doi oleng. Amu emakua sii naaji teneeku ilo aasisho ore peemutu nikiworuni teipa. Neme ninye kiworuni peishori inkera inonok ekiworuni peishori kulie tung'anak. Peyakini iltung'anak enoshi najo irmaasai nkituak olduka ashu inorbaribara. Emion ina oleng. Ore oshi tenikitumore iltung'anak oota ina issue ashu oota ina nyamali naa idol ajo ninye engoloto sapuk. Eikash ake kulikae arrabali. Amu tenelotu oltung'ani pee kijoki kagira aasisho negira aaya iropiyiani ainei ong'ata. Ebaiki dii ninye neme biashara. Kelo dii ninye kulie tomonok naashe ejokini enchom. Elo oltung'ani ishoo peepuo nkera enyenak sukuul. Nelo aing'or inaduo tokitin enyenak, nereu enkare, ning'uraki nkujit, neing'or doi metisidanta, neituku doi kulie. Ore peesidanu inaduo tokitin, ore peepiru nemiri, nepuoi aamut. Meishopie nkera nkilani, minchopie iyie, melakinyeki nkera school fees, kelelek emiruni nkera neponu aatoni tiang', netimiraki enkiteng'. Naa iyie etara enkolong', naa iyie nashomo shoo, naa iyie nayiolo shida. Nidol ajo emion ina sapuk oleng' toontomonok. Etii ninye mfano ake ormusee obo apa amerani loshomo metaa ore entoki enye keji nyoo? ATM enye naa noo mama olduka naanapita. Enkokoei olduka naata baa ninye nanapaki. Neeku ore intomonok enyenak amu eeta intomonok are, ore enkolong' e sokoni nepuo aitashe tenkutuk e bar peisho nkito 500 napuo aamir. Kebaa siyie ilo osina? Ninye nayiolo entoki natijing'a embenki, ninye nayiolo entoki nalo aitayu. Neeku kelotu ake oladuo musee neishori enaisho metooko ameera neigerokini bill sapuk. Nelo ninye embenki nitayu iropiyiani naayieu, nelotu aponari esiai enye. Ore intomonok enkolong' e sokoni neponu enkutuk e bar aitashe neisho nkitok 500. Kainyoo ebaiki 500? Naa nkera intomonok naata irmareita sapukin. Ore nena baa netaasaki orkesi nelaikinoi, nelau ata ilalashera lenyenak nelaikino ayau musaada. Kake ore peeponu aatumore nikijoki ore ene netogiroyie iltung'anak. Manyaki taata ayaki ena ola Tenkai. Egol taa nena baa, kake imbaa kweli naagira aasa. Kesipa ake. Ore ena maisha ake naa Enkai epiki. Kegol dii imbaa. Kegol imbaa oltung'anak oleng'. Olaing'urani lang' milamari amu kipuoito aang'obu enkikombe enkare, kishukunye tenkata nemiado. Kintoki naake ashukunye tena rishata, kipuoito aapuo ajing' ayiolou kuna baa naipirta kiama arashu irmareita, mairiamari tenebo, kipuoito aapuo ayiolou ajo kainyoo kuna naagira aisumbua irmareita. Karibu. Asi ore taa enkae bae nayau enyamali atua irmareita naa esiai naji enoo nkera. Ore nkera naa keyau sininche enyamali. Amu ore taa amu kelelek ing'asia oltung'ani ajo kaji iko enkerai teneyau enyamali. Eyau nkang'itie nyamalitin nkera tenkaraki eeta enkerai nanyor baba, neetae enkerai nanyor mama. Eetae inkera naanyor tenaalo, neetae inkera neeku ijo ore enaduo ang' ijo bunge. Keetae ake opposition, neetae nyoo, neetae serkali. Naa ore ina naa iterua apa tenkata naado oleng' ata te Bible, ijo adol enkang' apa naji ene Isaac, naa keeta apa ina issue. Kenyor apa ng'otonye entomononi Isaac, orkijanai obo oji Yakobo. Nenyor menye Isaac, Isaac taata kenyor apa ninye Esau. Neoro enkang'. Neeku keeta ake naalikini enkerai ng'otonye neetae neeku ijo kegirai aipitana tenaduo ang' amu eeta kila mtu enchama enye. Kelotu ake baba nejoki toto Owene, ng'ae duo nayewuo ena ang'? Naa keeta ake enkerai naji eniatua neetae enkerai eoriong'. Neetae enkerai nanyor menye neetae enkerai nanyor ng'otonye. Ning' ake enkerai amu ning' ake tenipot ng'otonye enkerai nanyor. Keeta nkuti aar sidain naipoti. Neetae enkerai naa direct enkarna enye ake ipoti ashu ebuakini ninye Owene emaut. Amu naa tenkaraki eyiolo ajo endaalo oshi nanyor. So ore entoki nayau sii shida irmareita sapuk oleng' naa esiai oonkera. Keyieu ake nkera naa kenyor intoiwuo pookin, naa teneidong'i naa keidong'i inkera pookin. Mme duo eji kidong'i yani metaa ore pee ena nataasa makosa naa iyar ake sininye duo aidong' aipanish, ata tenaa enda ninyor naa impanish ake sininye. Pee mepuonu ake inkera midevelopa ina ashu metubulu ilo tau ojitoi kenyor oshi ninye fulani ata tenees enaje meeta enaikoni. Ore taata ina naa keyau shida ormareita oleng'. Amu keeku keoro sininye ormarei. Naa keoro oshi inkera oleng' irmareita. Amu inepu tenakata ajo ining'ong'o apa irara kutitik. Ore ake peeku itubulutua metubulutua inkera, neponu nena tokitin ayau aor intae. Amu etaa naa keeta inkera enchoto nanyor, neeta menye enchoto nanyor toonkera. Naa keeta ina shida oleng' toormareita, naa kinepu ajo kejo oltung'ani menyorri oshi ninye fulani lai, menyorri oshi ninye fulani lai, misomi oshi ninye fulani lai, keeta kiba oshi menye, kikaja oshi ele sikiria lai, ore sikiria lai kimba oshiake papai lino, ele owuaru. Nebulu sininye taata ina kerai ejito menye olowuaru tenkaraki kibaba. Tenkaraki nanye mbaa nagira aliki enaduo kerai. Aliki ashu naaliki ng'otonye naaliki menye ajoki ore taata ena tasat ekimboki ena ng'utunyi oleng. Mayiolo apa nanu eniimayie nena kitok amu ekimba. Neeku ata ninye oladuo ayioni ashu enaduo kerai ebulu naa keiba ake ng'otonye. Nebulu sininye enkae kerai eiba menye tenkaraki ina nyamali natii atua irmareita metooroto. Ore ina siai oonkera naa kaidim ake naponaa irkuti omon. Kesipa keorr inkera irmareita kake iltung'anak sapukin taadake oisho naaji ina toki metubulu naa ninche oidim aatomitiki. Amu ore naaji pee keetae enkerai nanyorr papai lenye neetae enanyorr mama lenye negol naa ina oleng amu ore kuna kera naa nkuninyi pokirare. Meetae enkerai sii ninoto torbaribara nemeetae enitudumutua nkuninyi ake pokirare. Neeku keyieu naaji naa ore enyorrata oonkera naa kitorisi ake. Meetae enkerai naishori entoki neton enkae. Kitorisi ake enyorrata oonkera amu inakata eidim ormarei aitasho. Nemeitodoli naaji ore naaji intoiwuo nemenare piitodol inkera eoro. Metaa naaji amu naa piutaki enkerai ajo kanyorr nanu ena ayioni nenyorr mama lenye enda tito ashu anyorr nanu ena tito nenyorr mpapa ng'otonye enda ayioni naa kelotu naa eoro. Amu ore ninye enaduo kera nirriki ninche intae pokirare. Midoldolo ntae eororo ning'uaa enaduo kera etaa meekure eeta nyoo mpapa ashu ng'otonye. Neeku keyieu naaji naa kerripi ina baye oleng. Keyieu naa ore inkera nitorisi ake enyorrata nemeutakini inkera aitoki. Ore peetaasa enkerai makosa nerieki enatarieki makosa enye. Ore eneitu ees nepali ore pees enenye nerieki enenye. Naa kidim naaji ataa sidai ina tormarei. Amu ore ninye piinepu inkera ata tiong'ota natii ina nyamali atua ang' naa idol inkera mpaka tenkoitoi ajo keoto. Kelo ninepu inkera egira airiamari aapuo school neisho enkae distance naa enkanashe enye ashu olalashe lenye. Ejo aikilikuan enaduo kerai ajo ijo dii miriamariri enkerai inyi. Nejo mikiriamari amu mikining'o. Kanyoo pimining'ong'o? Mikining'o amu minyiang'aka ng'ole maama esweta neitu nanu ainyang'aki. Nidol ake ajo enyamali mpaka toonkera. Enyamali mpaka toonkera. Keyieu duo naa ore piata enkidimata ninyang'aki inkera inonok intokitin pookin. Meeta enkerai nalo meeta namuka nelo enkae eeta. Nemeeta enkerai nalaakini school fees neeta enapali. Ntorisi ake duo inkera inonok pookin peebulu sininche eeta orkuak lenyorrata. Amu keyieu naidamu ajo ilo kenya ake ning'uaa kuna kera. Ilo kenya ake otung'uai kuna kera. Emaitung'uayie kuna kera nintoduaka peoro ning'uetie aa maisha. Inoshi peepuoi aatum toormareita iltung'anak ooremo toonkalema. Idumunye ake enkae kerai nerem enkae. Etaa iltung'anak sapukin. Kanyoo enapa nyamali ang'. Eton apa kedamu enkerai ajo nkaraki apa kinyorriyie kisumaki naapali kinyang'aki apa ntokitin naapali kidung'oki ninye olchamba sapuk naishori orkiti enikash atara atua. Nekitai kulie tokitin naa kibooroyu eton aa mapema. Ore piutaki inkera enyorrata ore paa namuka ibaiki nijoki eitu duo atum isuatai ayawua namuka amu ninche abaiki naa kantae pokirare. Ore ena siai netaa kepuku irbuketa toormareita inepu ake enkerai etudumakinye enkae nerem aa iltung'anak taa sapukin eme enkerai inakata. Etudumunye olalashe etaara olalashe lenye etudumunye oltung'ani etaara enkanashe enye. Imbaa nena naiterutua apa kitambo. Amu etodua peoro eton aa kutitik eton aa sukuul etii. Eyakini enkae embuku nelo ninye meeta. Eyakini enkae esweta nelo ninye meeta. Inyang'akini enkae namuka nelo ninye meeta. Ore tenkaraki enapa oro naitoduakaki aa kutitik neponu aatum shida taa iltung'anak sapukin. Naa ina peedumunye ake oltung'ani araka neer olikae metua. Neeku tenemutu naaji kimbooyo kuna baa eton aa mapema aa kutitik inkera nikintoduaki inkera enyorrata. Nikintoduaki inkera ajo ore entoki nikiata naa ninye kiata. Naa kepuo iladuo tung'anak etaa iltung'anak sapukin netoni tenyorrata. Keyiolo ajo olalashe lai ele naa enkanashe ai ena. Ashe oleng. Ama Apostle, kaa enkae baye duo nidolta ajo nagira aisumbua iltung'anak enoshi nikiyakini te kanisa? Ore enkae baye naa esiai oontoiwuo. Ore taa ntoiwuo naa ilaputak duo entasat natoiwuo enkitok ino ashu entasat ashu intoiwuo orpayian lino. Keeta sinche ina nkae shida amu keyieu duo naaji naa keishori oltung'ani maisha enye meshomo aarare kake inepu ajo kejing'aki taata ntoiwuo maisha oonkera kuna taata naimate det keton ake aajing'aki neyieu neyiolou neyieu nichunguza oleng ayiolou nyoo nagira aendelea ninepu dii ninye aputani ino nalotu aripaa enkang ino neeku ketii ake ang aton ake nemeyieu nelo neyieu neyiolou pooki toki nelotu aikilikuanishore enaduo kerai ajoki iyata dii oshi iyie entoki naje nyoo pemiata tiaki orpayian miking'uraki iyata oshi iyie entoki naje moda doi tiaki doi orpayian lino miking'uraki. Neeku ninye nagira aicontrol. Ninye naicontrol enaduo ang'. Memutu adake eitu eikilikuan enaduo kerai intokitin natii nyoo enaang'. Miata doi siyie enkiteng nilep, miata siyie nyoo, miata dii biashara. Ng'oru dii ade siyie mintoki ore duo ormorua naa kerrumori. Ore duo oshi irmorua naa kerrumori. Neeku ijo elotu etagore entomononi. Kainyoo nikintagoro? Nidol ake ajo mesidai emama amu iyiolou naake tormoniek enkolong nemesidai emama. Kumbe keeta ilomon oishooki tiaji tiang' enye. Neeku ore taata ina nkae naa keyau shida oleng amu kekerrumitoi enaduo kerai enaduo tomononi nikirrumokini iyie nebaiki nemiata ina kidimata nelo nelotu enkaji kelo orikan daa keeta iyie. Mekure apa imbelekeny ilorikan. Miata iyie mijoki ormoruo minyang'u ilorikan. Neeku keji naa ijo naa aing'or iyiolo iyie openy ajo mee duo keenyitai. Uwezo nemetii. Neeku ilotu aisho ayau ilomon enkang oonkera ninchooyie apa metaa ilotu ayau eng'oling'ol. Ore sii aitoki tenaduo ang' neetae ena tomononi ashu ena tasat apa natoiwuo olayioni likiyamita. Naa keeta siinye ina nkae issues enyenak amu keyieu ninye oshi naa ore peeyauni esukari enda aji neyai siinye enda. Ore peeyauni orkilo lenkiring'o neyai siinye enda. Naa keyau siinye ina nkae shida oleng amu keisho taata irmareita metaa keeta imbaa. Amu keyieu naake ninye maama naa keing'oritae ake enaa enaing'oritae enda. Ore naa kuna e kisasa naa keyieu ake siinye neyai saloon enaa enayaitae enkae. Nebaiki nemiata ina kidimata. Neeku keeta ina siai oo ntoiwuo shida oleng toormareita. Kayieu naa najoki intoiwuo pee isho iltung'anak ena najo ilashumba freedom. Metaasa oltung'ani maisha enye. Amu ore peeku iyie naaji oyau shida enkang' metaa iyie oitoki metaa ore pee eoro ormarei ashu pee enyamalu ormarei naa iyie eimua entoiwuoi naa itorrono sii oleng. Itorrono oleng. Neeku ina toki oshi oleng adol eyau iltung'anak kumok ajo maishori tena mama eseriani. Etaa apa ng'otonye ening'. Naa keetae iltung'anak laa noo ng'otonye ening'. Ketii. Kikumok dii oleng. Ng'otonye ening'. Ng'otonye ening'. Naa tenkaraki taadoi oshi pee ening' ng'otonye naa tenkaraki ore peelo ninye enda aji eng'otonye naa keyai naa ninye enaa enkerai. Baba lai enchooki duo ninye endaa. Ore naa iyie nira iyie enaa orpayian. Idolta? Neeku egira naa ore oshi olee keeta ninye enkitobirunoto naitobirua Enkai naa pee ipemperesi. Itobirua Enkai meikaja? Ijo keipemperesi yaani kejo ate kimaasai ailejilej. Aiting'it. Neeku naa tenijo alotu iyie inang'are iyie toolomon hatuna nini nikiata. Ore peelo enda aji ng'otonye ata ninye tenaa oloshoro elo aok naa kening ajo aaku sawa amu kejoki ng'otonye utayu osikiria lai oi enkoshoke ai inyoo duo ake kincho ena mang'atinta. Neeku idol ajo neripaa orkijanai enda aji ng'otonye. Ejito ake nanu dii apa yama ena apa ashukokino apik enkaji eng'utunyi ilo. Kumbe ore naa tende lomon eishori omelok, lomon oilejileji, lomon oitiai ngufu. Ore piijo ashukunye iyie naa inang'ie iyie lomon haraka haraka eton ninye egira abau. Ijo dii ewuei nyoo iyawua hii? Unakuja mikono mitupu iwe kinyanyoo. Miata ninye aitoki. Eitu kiyaki entoki duo natejo yau. Naa ore tende nepuoi aiting'ie. Nepuoi tende nepuoi aiting'ie. Neeku inaalo eripaa. Naa inaalo etoni oleng tenkaraki eseriani etumi tinaalo. Neeku ina toki aisho oleng nayau enyamali atua irmareita esiai oontoiwuo. Amu kenyorr aatijing'aki maisha oonkera duo kuna naayamate. Amu ore ade piinepu ajo irmareita kutiti oota shida. Irmareita kutiti oota shida naa nena tokitin naayau taata metaa keyau enyamali atua irmareita. Neeku ore esiai oontoiwuo oleng naa keyieu ning'orr intoiwuo metaa mijo ejing'aki oleng. Keeta duo enkata nikiyakini ilomon kake mee sii duo kila saa metaa ijurru oleng enaasitae kai egirae aikunari. Mintoki asuj oleng. Asuj oleng amu ilotu naake ayau shida atua enaduo oladuo marei. Oladuo marei. Natodua dii enkae toki etii intoiwuo naa keyieu naa ore apa entoki nayieu te kiyama enye neasa taata te kiyama enkerai enye. Exactly. Naa enkae toki oshi natodua nanu tiatua irmareita. Ijo alo ore entoki nagira aimaki entoki nayieu enda tasat mee enayieu enaduo tito neme enayieu olayioni. Amu ketii ore oshi toolashumba keji unfulfilled dreams. Neeku kayieu naaji naa ore apa entoki nayieu nanu Induat neitu ebaya. Baas entoki neitu ebaya. Peelotu apuku tiatua enkerai enye. Naa kegolikino oleng iltung'anak. Kegoliki oleng. Metaa ilotu ayieu duo naaji naa kebaya enda apa neitu apa intabaya iyie. Peebaya tiatua nkera inonok. Tiatua nkera inonok. Nebaiki nemeeta ninche ina duata niata Meeta ninche ina duata meinye naa enetii neeku mekiyieu naa nikigolong'aki. Negira naa alau enaiko amu meyieuni naa ena bae. Meyieuni ena bae. Idol ajo keyau shida. Amu teniteru orpayian ajoki kanyoo peeyieu ng'utunyi ena bae. Nemayieu nanu. Neeku ijo mintashe naa arripu anaa eme maama na. Mayieu naa nigusai maama. Mpaka ake peesuji enaji. Niteru enara sapuk apukunye. Oyie mama kaijoki iyiok tina bae. Kesipa. Ore taata tina bae naa esidai ake sininye ina negol. Amu kelo naa neponu intoiwuo aajo natii duo nikijo neitu ebaya. Iyieu nintabaya iyie ashu iyieu nintabaya oladuo kijanai lenye wenaduo kerai nayawuaki iking'a. Nebaiki nemeetae enaduo kidimata. Elelek elotu entangile nejo kayieu duo ninye nanu naa ketii enaang' inkishu. Naa kayieu nikipuopuo ayaki inkishu. Nemiatata ntae enkidimata ebaiki naa ore eninotore naa abori oleng. Niterua ninye ayieu imbaa sapukin tentae. Neton aa mapema eton miatata. Ore ina naa kidim ayau eoro. Amu elelek elotu entangile enaye openy enkang' nineputua neyau ninye nenyenak. Nelotu enikitoiwuo iyie tenkae ang' neyau ninye nenyenak. Nepikakini ntae emesa mbaa oonkang'itie are. Nilau ajo itii ashoto taa. Neeku meeta oltung'ani lemeitashito ajo tenkang' ang' iteruni. Nelotu taa eoro inakata ajing'u amu meeta oltung'ani lemejito tenchoto ang' eikoni aja tenchoto ai iteruni. Neeku ore naaji entoki naijo ina naa mpaka ake ntae pintasheshe toonkejek pokirare enaa ntae. Amu ntae naadi naayamate, naa ntae naayiolo shida inyi, naa ntae naayiolo enkidimata inyi, naa eninyi maisha. Neeku alo naaji nipuopuo saidi nijo endaang' niarara pesho, enaikash nintasheshe enaa nyoo, enaa ntae. Ore enebaiki ntae enkidimata naa enintasheyie. Nitonini ake tenkitashoto nabo, nilikiki intasati ashu ilo mpapa amu kening'u. Nintasheshe ake tenkidimata naishoo ntae Enkai. Alang nipuopuo aarakino intokitin nimidimumu, nitumutumu ntae anoto eoro tiatua oladuo marei kiti leton ake egira aiteru. Ebaiki ninye neton miatata ntae inkera, ashu ebaiki ninye niatata naa kunini. Ore te kuldo mareita ling'uaa netii inkera botorok. Neeku ejito tinewueji enchom entorik inkera university, neton etii nkuninyi playgroup eton etii abori. Nelotu taa enyamali amu taa naa ntoiwuo osukuuluni sapukin eton aa mapema. Neeku ore naaji entoki naijo ina naa piitashe ake oltung'ani tenyoo tenkidimata enye. Ore naaji ira iyie entito amu intoyie duo oshi kulie naanyamal oleng. Ekeji ninye enaang' nitii amu idolta. Ore naa idia nemelio naa ninye nanyamal. Amu kirrumu akeyie mama lino tidie nikijoki shomo tiaki ilo kijanai kayieu iropiyiani entoki naje. Keloito enkerai esukuul. Pajojo naa paasa. Nilotu sinye tenaduo pressure. Miyieu ninye nidol oladuo lonyor Enkai lino tenaa keeta arashu meeta. Etejo maama etoosho maama esimu. Keyieuni iropiyiani. Naa kajo ijo naa pee kias nyoo. Mpaka ake piing'oru. Nikirikino iyie ajo elelek nirrip iyie ele marei lino eton aa egira aiteru alang ilido loikuna aja loiterunye apa ometoiuni ntae. Ometoiuni ntae nibau enitabautua. Neeku keyieu naaji naa keng'enu nkanashe arashu intomonok oleng. Ore naaji peelo nitumore embae naijo ina, tabaiki idie wueji nitabaikia. Toliki dii mama lino ntobiraki. Tiaki ore dii sinye enaang' natii nanu naa inji etiu onji. Ore dii sinye ele payian apa sinanu lanoto meeta dii ina kidimata pookin. Ore esiai natii naa enooropiyiani naabaiki ewueji neje. Mimpotunyenye iyiok entoki nemikaja nimikibaiki, nimikiindim. Niliki enebaiki ntae enkidimata. Ore naaji entoki sidai naa nitawang'i ilomon. Amu amaa naaji tenaa ore orpayian lino naa 10,000 elakitae tesiai natii, nikigirai aipotunye 40,000, kai naaji intaunye? Itabidi piisot ilapaitin aja piitum inaduo ropiyiani. Ashu toni iyietunye endaa tenaduo aji piitum inaduo ropiyiani. Neeku ore entoki sidai naa piitashe iltung'anak tenkitashoto nabo. Nimincho mikiturrumuni amu enkang' taa dii naa enino. Ore enkang' naa eneng'ae? Naa enino. Melotu mama lino pee kilotu ashetaa ina ang', kake keyieu ake naaji nainyototo toonkejek. Neeku melotu mama lino pee kishetaa, koon ake inkaja, koon ake ishetaa. Neeku naaji entoki sidai tekulo mareita kutitik, ntasho oltung'ani tenkitashoto ino. Toliki dii mama lino tesipata. Tiaki ore ena nikitii, ore esiai nanoto nanu nebaiki naa enoo 5,000 ashu enoo 20,000. Naa ore kuna 20,000 kalakita enkaji 10,000. Nalakita sukuul oonkera ainei 5,000. Ainyoo natelekua? Kenendaa ena kaji kias. Neeku ore entoki naatae naa ninye tolimu peetum sinye atayiolo ajo ore entoki nagira aipotu naa entoki naatae ashu entoki nemekaja nemeetae. Amu elo sinye nepuo oshi kulikae tung'anak nerupate. Nilepunye koon oleng ometaa kejito ninye enaduo toiwuoi iyata iropiyiani nimiata. Nimibol sii oltau alimu entoki niata. Igira akeyie aton nipik koon maisha ingine, niutaki iltung'anak enaa iyata iropiyiani niminkaja nimiata. Neyieu ake nibol oltung'ani oltau niliki intoiwuo inonok nijoki ore entoki naata naa ena. Nemebaiki entoki naba enaa enaikaja enigirara aipotunye. Neeku enchooki matareto ntae tewueji naikaja naidim. Amu mepalai sii ninche nimiturraroyu. Neeku ore entoki najing naa piijoki enewueji ebaiki. Tenaa nkeek 5 atum tolapa naa ninche aisho. Tenaa nkeek 4 atum naa ninche aisho. Shomo siyie ng'oru entoki niponie nikias pokira enaduo nyoo enaduo bae. Kake milotu ake te pressure nijoki orpayian lino nyaaki shomo timira enkiteng' amu etejo mama kayieu nyoo kayieu iropiyiani. Nyaaki shomo ilo ninye aitupurisho. Amu nilo aitigil imbenkin tenkaraki entoki natejo mama ino kesidai ina? Kitorrono ina oleng'. Neeku lazima ake pee kimpelekana pole pole enaa enaitabaikia iyiook Enkai. Ashe oleng tenkaraki ina kitukuj. Ama kaa naaji embae emusho nijoki naa olorere arashu olosho le maa? Aa ntae naa duo oshi ing'or iltung'anak kumok tiatua irmareita lenye. Okay, ore naaji entoki enabayie nikiidim aatejo naa isidai oleng teneeku iyata erishata tormarei lino. Amu ore siininye enkae toki nagil ormarei naa netoki eimaki tenkaraki erishata naa erishata ormarei. Metaa iyata erishata nitonini ormarei. Ore ake pee miata erishata ormarei lino naa elelek ilo naa miaku naa kong'ata ang'. Miaku naa kong'ata nena kera naa ore oshi iyiook kira ilairritak naa keeta oshi entoki nikinteng'enare oleng'. Keeta apa oltung'ani oji Eli. Ore apa Eli naa olairritani apa kake itu apa ninye etum erishata oonkera enyenak. Nebulu nkera enyenak tenkoitoi torrono. Nebulu nkera meyiolo Enkai. Naa orpastai taa priest. Oltung'ani ojo Bibilia olapolosani kitok otii atua enkaji Enkai. Paa ketum apa ninye time ashu erishata oltung'anak washirika. Ore ake kelotu enkang' ino, nelotu aomonoki inkera inonok, nelo enkae ang', nelo enkae ang', nelo kanisa. Kake itu aikata etum inkera enyenak aisho erishata oonkera enyenak. Ore ena olong' naponu inkera aaku inkera sapukin, neji naa maitujung'o metotoni enaa papai lenye, neeku kepuo ninche inkera aas ntabo te kanisa. Nepuo aloloito te kanisa, nepuo aikonyaa ntokitin. Ore ilasarri loitayuni neikonyaa, neinyal ilasarri ometagoroyie Enkai. Neeku ore entoki naji erishata tormarei naa entoki etipat. Eimaka naaji mama ajo ata oshi oltung'ani olotu kake kaomon Enkai oleng' oshi maataret metaa kaata erishata oonkera. Amu kelo nikimiss inkera oleng' metaa naa kelo nikilau sininche erishata pii tenkang'. Naa ore taadoi entoki nayieu neyiolouni oleng' naa ore oshi olee naa keeta play sapuk oleng', ewueji sapuk oleng' netii tormarei. Ore peeku inkera naatubulutua ake te mama enye ake naa keeta enkiti wueji neng'or nena kera. Keeta enkiti wueji neng'or ilo marei amu metii sauti empapa. Maata naa itodua oshi ajo elelek ijoki iyie enkerai ino fulani tung'uai entoki naje. Kake naa keendelea ake aas. Nintoki ake aigilie, nintoki ake aigilie. Ore adake peejo papai lenye fulani tang'uai ina toki. Meigilie ninye are. Nepal. Kanyoo itodolu ina? Keeta ele tung'ani mamlaka naje najokinye kuna kera entung'uai entoki naa nepal. Kake ore ng'otonye indim ataranya masaa mengi sana ijito ake tung'uai nemepal. Mepal. Mepal ake enaduo kerai entoki nigira ajoki. So keeta ake ore ake peeku oltung'ani obo tiankang' aa ninye ake naa kepuku inaduo kera eng'or. Keng'or inaduo kera ore epuku keeta ake upungufu naje nemeeta te maisha. Neeku ata irpayiani egira busy ekwetita aapuo aing'oru intokitin, ekwetita nchugulini ang', kitii huduma, kiyieu naa iyata erishata ormarei lino. Erishata niomonono Enkai, amu ore siininye Enkai naa keyieu ake naa kipoti tormarei amu ore apa kibulu iyiook naa keeta apake entoki najo menye enkang' keyau duo taata oloiboni enaang'. Naa kiruki ake nenyito entaranyaki oloiboni. That was a worship. Erishata apa naomoni Enkai siinye ina rishata. Naa kipang'u apake oltasat nejo aipang'ua taa neomon nikaja. Ore naa tena rishata siinye nikitii iyiook epuku enkiti generation nemeyiolo ninche ajo kaa leitoi. Naa ina peejoki inkera ore peelotu orpastai enkang' ino peeji matoomon neiken enkong'u nabo enkerai negira aing'orisho negira akweni. Tenkaraki eitu aikata emokuni ina toki tiang'. Meetae ilo perere tiang'. Neeku ore entoki naisho siinye Enkai irmareita metotona teseriani naa tenetoni iltung'anak tenebo neomon Enkai. Entoki etipat oleng', atejo taa mbaa naisho iyiook metareto iyiook Enkai metaa iyata time erishata ormarei lino entoomono sii Enkai irmareita. Metaa meeji enkolong ake nalotu orpasai eomoni. Eji ina olong ashu enkolong ninyamalala. Ashu enkolong naji napoitoi esapari. Naa ina olong taa eji mayetu taa matoomono kuna kera peepuo esapari. Amu kepuoito. Neeku ijo ore Enkai naa enakata ake eyieuni eetae enaatayieki shughuli. Ntamoo nkera sinye Enkai. Ntamoo nkera Enkai metaa ore kiti naasi neomonokini dii endaa, neomonokini subui, neomonokini teipa epuoito airura peemoku nkera ina toki taata peebulu iltung'anak aa sidain. Neeku kumok intokitin naaji nikindim aimaki kake nena kiimaki tena olong. Aajo erishata ormareita naa ore erishata pookin naata oltung'ani shida ning'oru sii orpasai outaa. Amu isho Enkai tisinka lenkai ina kishooroto nautarie nyoo irmareita. Neeku teneeta oltung'ani shida naata idim ake aing'oru iyiok amu kitii town tene, kiata kanisa ang' tenewueji, kiata kanisa naji Christ Pinnacle Embassy naa ekiret irmareita kumok oleng'. Naa kaji etii ena anisa? Etii Narok Total, etii ewueji neji Total opposite Elevate. Ipira ake ina Elevate. Igiru ake Total petrol station kitaaniki ake inewueji naa mara nyingi inepu ake iyiok tinewueji amu kitii naa enkomono kiasita isiaitin Enkai tinewueji. Ore sii Jumapili naa ekintoomon ake iltung'anak meetu. Karibu sana. Teneeta oltung'ani oota issue ormarei naa indim ake aing'oru iyiok kiata oshi enkolong' e Jumatano kiduare irmareita, kiduare te office naa kidim ake oltung'ani ayeu aing'oru iyiok. Yes. Ashe oleng'. Oyie mami, kaa embae musho nijoki olosho le maa? Kaidim ake atiaki olosho le maa ore embae musho nikindim aatejo naa Enkai entoki etipat tening'oruni. Ore entoki etipat naa tening'oru iltung'anak Enkai nitoomoni Enkai toormareita enaa enatejo osinka le Enkai. Emateshetu duo orperere le Enkai tiatua nkang'itie ang'. Tenaa koltung'ani obo oyiolo Enkai toladuo marei ebaiki naa emama, teshetu orperere le Enkai tenaduo ang'. Mishetu duo ormarenge nemishetu entorroni, teshetu orperere le Enkai tenaduo ang'. Naa kidim Enkai atijing'u enkang' nees imbaa supati. Tenaa orpayian oyiolo Enkai te kanisa tenkang', nchoo dii eshetu ilo perere le Enkai tenaduo ang'. Nitamoki nkera orrekie le Enkai, nikiutaki nkera enkomono, nikiutaki nkera kanisa, naa kebulu nkera aa iltung'anak le tipat. Naa kesidanu imbaa. Notoreki nanu pooki olong' e Jumatatu o Jumatano saa 1:30 mpaka saa 2 enteipa tiatua Paran TV terishata e Masintai. Kejoki Ann Simaloi.